أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا وعلى ما نوى سلفنا الصالح. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد. Pertama-tama, marilah kita panjatkan segala puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan segala limpahan rahmat, taufik, dan hidayahnya, kita dapat berkumpul kembali di majelis yang mulia ini. Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di majelis yang mulia ini, segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, keluarga kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan segala hajat kita kabul, dan mudah-mudahan kita berataan husnul khatimah indal maut. Amin ya rabbal alamin. Tidak lupa pula salawat dan salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam beserta keluarga-keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, dan pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. قال مصنف رحمه الله تعالى وأدام النفع بعلومه وعلوم في الدارين آمين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال رضي الله عنه، dan kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, اعلم أن أصل البخل حب المال، وهو مذموم، إذ من لا مال له لا يظهر بخله، لكن يظهر حبه للمال. ورب رجل سخي، ورب رجل سخي لكنه يحب المال ليسخى به، فيذكر بالسخاء، فذلك أيضا مذموم، لأن حب المال يلهي عن ذكر الله ويصرف وجه القلب إلى الدنيا. Artinya, Imam Ghazali berkata, ketahuilah olehmu bahwa asal daripada kikir itu yaitu kasih akan harta, yaitu dicela oleh hukum syara, karena barang siapa tiada baginya harta, tiada nyata kikirnya itu. Tetapi nyata ia kasih kepada harta, Dan yang demikian itu dicela pula oleh syarak. Dan terkadang seorang yang murah tetapi sangat kasih kepada harta, supaya dikata orang akan dia murah, maka dipuji oleh orang akan murahnya itu, maka yang demikian itu dicela pula oleh syarak, karena kasih kepada harta itu melupakan akan zikrullah ta'ala dan memalingkan muka hati kepada dunia, dan yang demikian itu ditegahkan oleh syarak. Di situ. Ya, sudah lah. Ya, sambung lah. Ya, jadi masalah bakhil masih masalah pamalar. Jadi Imam Ghazali menerangkan kepada kita bahwasanya ujar sidin, asal mula daripada timbulnya sifat pamalar, yaitu karena kita cinta kepada harta kita. Asal mulanya kasih akan harta, jadinya cinta lawan harta, katuju lawan harta dunia. Ini timbul. Maka yaitu cinta kepada harta itu hukumnya dicela oleh syarak. Artinya syarak mampu menjadi hukum agama itu membenci orang yang terlalu cinta kepada harta. Karena barang siapa tiada baginya harta, tiada nyata kikirnya itu. Artinya mun urang tu kada bisi harta, kada harapan pamalar. Ya lah. Artinya urang ni bisi harta tapi sayang lawan harta nintu, nah itu nang mau pamalar tu. Tapi amun inya bisi harta tapi kada sayang lawan hartanya, artinya biasa haja. Harta tu biasa haja lawan inya. Bila ada disyukurinya, bila kada ada kada dicarinya behimat. Artinya inya ni tetap ai beusaha tetap. Ibaratnya jar urang badagang tetap badagang, bahuma tetap bahuma, ya kan? Apa ngarannya, macam apa ngarannya tu, bakabun tatap bacari duit lah, tatap aja bacari duit. Cuma inya lawan duit tadi itu sakadarnya haja. Bila inya duit dapat, gunakannya bila kawa makan, kawa minum, ujar inya, kanyang dah parut, inya kanyang, keluarganya kanyang, iya am sudah. Kalau bahasa wahini, baras kawa menukar, syukur dah. Iwak kawa menukar, syukur sudah. Sampai bulanan bayar lampu kawa, bayar liding kawa, iya sudah. Kada nah handak balalabihan tu kada. Ya kan? Nah, amunnya balalabihan ujar sidin, tumpuk, tumpuk, tumpuk harta babanyak, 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 kena timbul marasa aku lapah mencari harta. Dan mencari harta ni lapah kalo lah. Lapah, kada ada nyamannya. Badagang lapah, bahuma lapah. Ai, bah, sakit pinggang. Ni parak musim huma dah lah. Mula-mula kah sudah di sini bana. Naradak lah, ha, sama ai jua. Kada nyamanan lah. Ih, magen pulang ujar wahini pupuk balarang. Iyalah, ubat balarang, ubat samprut nah. Jualannya banihnya bilang murah banget, ya Allah. Mantap paling dah. Kahandak leh pupuknya murah, ubatnya murah, jual banih larang tu kahandak. Nah, mikirakan tu lapah. Belum manggawi. Mah belum betabas, belum ini sarabaan. Ya Allah, lapah. Nah, mamandang lapah nintu dapat harta. Nah, ini mau sayang tu timbul. Timbul mau sayang. Bila sudah timbul sayang karena hartanya ada, nah batambah, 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 lalu timbul kulir mangaluarakan. Nah, ini timbul sayang. Jadi pang kaya apa? Handaknya kita lawan harta itu jangan tadi sasayangi. Oh, orang labih aja. Lalu kaya apa supaya kita jangan marasa adanya aku lapah mencari, aku lapah bausaha. Itu kalau biasanya nih. Jadi timbul sayang nih. Ikam nih nyaman ai mahabisakan, ikam nyaman ai mainta. Kaya itu kalo. Aku ni lapah. Nah, kaya apa supaya kita jangan timbul rasa lapah tadi? Kaya apa? Caranya, ujar ulama, jangan maakui aku nang bagawi. Nah, itu pulang. Jangan merasa aku nang kawa bagawi. Nah, ini bukahnya ka tauhid pulang. Ada nang cinta tadi pang bukahnya ka tasawuf. Makanya ilmu nang tiga tu saling berhubungan. Nah, bila kita sudah kawa menggunakan tauhid tadi, artinya jar kita asalnya bujur pang zahirnya kita nang bausaha. Bujur. Kita nang badagang, kita nang bahuma, kita nang di kantor, kita nang asal bujur kita. Cuma sekira kita, adab kita jangan merasa kita nang bausaha, pakai jar sidin ilmu tauhid, yaitu wahdaniyat fil af'al. Artinya, nang bagawi itu barataan Allah nang bagawi, nang manulungi. Aku kawa bahuma karunia Allah. Aku kawa baangkat karunia Allah. Nah, lalu bila sudah marasa lain aku nang bausaha, lain aku nang mangawaakan, ini nang mangawaakan urang. Lapah itu pang napa? Lapah itu sebagai tanda kita nang lamah, kita nang kada kawa baapa-apa, lalu diandaki Allah Ta'ala lapah. Cuma lapah nang kita dapat itu di dunia lapah diganti oleh Allah Ta'ala dengan pahala nang ganal. Nah, itu. Nah, lalu timbul iilah Allah nang bagawi, Allah nang memperbuat, Allah nang manulungi aku. Lalu ai dapat jua harta, harta ngini karunia Allah, harta ni pemberian Allah Ta'ala. Nah, lalu ai amun sudah kada marasa aku kada apa-apa, aku jua, ini harta Allah memberi, nang ini haja sembanyakan diberi sidin. Nah, lalu datang urang mainta, ujar urang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ujar kita. "Sadakah," jar urang. Nah, jar kita, nyaman anuakan. Kenapa? Karena mulai asal kada memandang aku nang memberi bakas. Nah, itu. Tapi amunnya kita mulai asal sudah marasaakan aku nang bagawi, aku nang uyuh, aku nang lapah, aku nang berataan, aku, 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 ya ujung-ujungnya pamalar. Nah, itu. Pamalar. Karena bila sudah memandang diri kita ni kan lemah. Kita ni kan kurang, artinya nih kada kawa baapa-apa. Ya, nah lalu ai takutan habis nang ada ngini. Tentu maulah tuh, mana lapah mancari, mana pulang bisi habis. Nah, ini nang maulah tuh. Tapi mun dipandang Allah Ta'alanya nang bagawi, dipandang Allahnya nang mangaruniai, nang manulungi, Allah kuasa. Allah Ta'ala kuasa aja, sidin sugih aja. Barataan pertolongan sidin. Mun aku ada umur haja, kena kawa haja pulang nah mamulikakan nang ada nih. Iya kah? Nah. Ibarat kada kawa tabulik jua, kena digantiakan Allah nang dimapa kah kena. Nah, ini urang tuh. Lalu ai lawan harta tuh kurang lebih haja. Artinya kada pi handak bah, apa jar urang, bahihimat tuh. Karena ujar sidin, hanya saja asal daripada orang pamalar itu karena ia cinta dengan hartanya. Nah, orang yang cinta dengan harta, maka orang itu dicela oleh agama. Karena barang siapa tiada baginya harta, tiada nyata kikirnya itu. Siapa nang kada baisi harta, nyata bagi sidin kada pamalar. Napa nang dipalarakan? Harta aja kada baisi. Tetapi nyata ia kasih kepada harta, dan yang demikian itu dicela pula oleh syara. Nah, ini pulang. Ada tadi urang ni baisi harta, ya kan? Nang pamulaan deh, baisi harta. Lalu inya kasih sayang, apa nih, cinta lawan harta, urang ni dibenci oleh hukum syara. Ada nang kedua, urang ni kada baisi harta kada jar sidin, tapi katuju lawan harta. Katuju. Bahimat jua bausaha, cuma kada dapat. Tumbang tumbaling bausaha, cuma kada dapat. Ya kan? Nah, ini pun ujar sidin dicela jua oleh agama. Nah, ini mudahan kita salamat ya kalo lah. Ini tadubul ini, mana sudah kada baharta, pamalar pulang, cinta pulang harta, nah, tadubul pamalarnya tu tah. Dan terkadang seorang yang murah tetapi sangat kasih kepada harta, supaya dikata orang akan dia pemurah, maka dipuji oleh orang akan pemurahnya itu, maka yang demikian itu pun dicela pula oleh hukum, oleh syarak. Karena kasih kepada harta itu melupakan akan zikrullah dan memalingkan muka hati kepada dunia. Ada nang ketiga, ujar sidin, terkadang orang itu inya kada pamalar kada, baisi harta cuma kada pamalar. Kada pamalar. Cuma ujar sidin, inya cinta kepada harta supaya dipadahakan urang pamurah. Artinya, urang ni behimat beusaha, ada harta, dapat harta. Lalu ai kada pamalar nih kisahnya nih. Kisahnya haja kada pamalar. Dengan tujuan apa? Supaya dipadahakan urang sidin ngini urang nang kada pamalar. Nah, beliakan. Ih, urang membeli, ih, beliakan, beliakan. Nah, ini pun ujar sidin dicela jua oleh hukum syarak. Kanapa? Karena orang yang cinta kepada harta itu dapat melupakan akan zikrullah, artinya kada ikhlas ujung-ujungnya. Dan pertama urang tadi lah, urang nang baisi harta cinta lawan hartanya, timbul pamalar jar sidin. Lalu gara-gara cinta dengan harta, urang nang kada baisi harta, gara-gara cinta dengan harta bisa pamalar jua, baisi harta kah kada kah jar sidin. Artinya dicela oleh agama. Nang katiga, orang itu baisi harta tapi sifatnya di luar kada pamalar. Tetapi bila inya beberi itu harus katahuan urang. Nah, ini harus katahuan urang. Ini nang tingkat-tingkat nang katiga dicela, ya lah. Tingkatan urang pamalar nih. Padahal bagus gawiannya, nah, besedekah ka langgar, besedekah ka masigit, besedekah ka majelis taklim. Cuma syaratnya inya besedekah tadi harus diketahui urang banyak. Baik. Ngerinya aja guru jua. Urang nang kaya ini nih, ya kan, betampai. Mentang-mentang baisi harta lalu ai, wah, menyumbang ka langgar, ka masigit, umumakan jar sidin. Maka harus lawan binnya dibuat jumlahnya, ada boleh tertinggal sebiji pun. Oh, besadakah. Telah, apa, kita telah menerima wakaf langsung daripada hamba Allah nang bernama Utuh Lungur. Sebesar berapa? 1 miliar. Wah. Umumakan. Takadang nang di atas pulang urangnya kada beharta, cuma handak bangat jua. Handak. Tapi handak napa? Handak dipuji. Beri ai duit 500 rupiah. Umumakan kaum. Ya. 500 rupiah. Umumakan. Ya. Ya. Kalau kita terima wakaf langsung daripada hamba Allah nang berngaran, oh iya lah, Aluh Kaciput. Sebesar 500 rupiah. Wah. Umumakan. Nah, ini ujar ulama, ujar Imam Ghazali, kada bulih nang kaya itu. Artinya kita mun kawa manggawi kabaikan nang kaya baisi apa, basadakah itu mun kawa jangan sampai katahuan urang. Mun kawa. Karena bila kita basadakah, baamal sampai katahuan urang, apalagi baistilah batampai, ini jar sidin dicela oleh agama. Nah, ini. Karena orang yang cinta dengan hartanya itu dapat melupakan akan Allah Ta'ala dan memalingkan muka hati kepada dunia. Nah, memalingkan hati kita nih kepada dunia. Artinya asalnya kita handak lawan akhirat, timbul handak lawan dunia. Nah, dan yang demikian itu ditegahkan oleh syara, oleh agama melarang. Alhasil, perkataan Imam Ghazali, urang pamalar itu kada baik. Dan asal mula pamalar asalnya karena hubbul mal. Asalnya kenapa jadi hubbul mal, hubbud dunya. Artinya kenapa orang tu cinta dunia, cinta amal, cinta harta, karena orang tu cinta dengan dunia. Karena hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Ujar Nabi, cinta kepada dunia itu penghulu daripada semua kesalahan. Orang yang di dalam dirinya ada cinta lawan dunia, hidupnya kada nyaman. Kenapa? Karena inya sudah beisi penyakit nang paling ganal. Tu orang cinta dunia ini sudah artinya membuka pintu semua penyakit. Semua penyakit masukan. Pamalar, ujub, riya, sum'ah, takabur, ya lah. Macam-macam. Ghadab, wah, pedendam, ini ghadab tu penyarikan. Kenapa sarik? Cinta lawan dunia. Kenapa sombong? Cinta lawan dunia. Ya kan? Kan maka bahaya cinta lawan dunia ini. Lalu tanda orang cinta dengan dunia napa? Inya kada hendak tapisah lawan dunia. Kada hendak. Walaupun dunia itu sedikit banar baandak lawan inya, inya kada hendak tapisah lawan dunia nintu. Kalau jar guru jua, ibaratnya telah tanda orang cinta dunia, jar sidin hilang capal. Capal tu hilang, turun pada langgar sembahyang subuh, tu turun pada masigit. Biar turun, lihati capal sorang kadada, hilang. Caka capalnya jar sidin harat banar, ini sudah capal, capal ngarannya, talinya pulang bakait lawan cuk baju. Tumitnya tu belubang ha pulang. Nang anunya tuh, talapak batis nang anunya tu belubang ujar sidin. Hilang nintu, lalu bamamai. Nah, itu nang maulah cinta dunia tuh. Hilang tah, kan nang kaya itu aja hilang bamamai, apalagi nang harat hilang. Nah, bila nintu nah hilang tu bamamai, tanda orang tu cinta lawan dunia. Nah, itu aja sidin. Lalu pang kaya apa kita? Nah, kita seharusnya bila benda itu hilang atau apa aja nang daripada diri kita hilang, maka hendaklah kita bulikakan kepada Allah. Makanya ujar Allah Ta'ala, "Idza asabakum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nah, itu seharusnya. Itu aja bacaan orang mati, guru ai. Kada mesti orang mati nintu. Iyalah. Ujar Allah, "Idza asabakum musibah," apabila menimpa kepada kalian akan musibah. Arti musibah itu kada mesti musibah nang longsor, ya kan? Apalagi musibah pariannya apa gempa, kada mesti. Arti musibah itu sesuatu nang mana bila kita dapat, kita kada nyaman, tu musibah ngarannya. Sama fitnah dintu jua. Tali salawar pagat musibah. Ya, tali salawar takancang, parut sakit, handak ka WC, lawang WC takunci. Nah, musibah jua. Iyalah. Han. Artinya sesuatu nang mana kita kada nyaman, itulah musibah. Sandal hilang, kada nyaman lah. Kada nyaman. Maka rumah jauh pada langgar. Manangah pal bejalan. Hari panas, hilang. Wah, ini. Bah, pian karutusan batis. Ya lah, nah, musibah. Nah, lalu kita kaya apa? Qalu, ujar Allah Ta'ala, kata oleh engkau, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sesungguhnya semua hal itu kembalinya kepada Allah. Jadi bulikakan. Kenapa jadi hilang? Oh, innalillah, aja sudah sampai waktunya. Kada kawa ai. Ya lah. Kada kawa ai. Nah, bila sudah kawa mambulikakan kanu Allah Ta'ala, hati ini kena insya Allah bamula tanang. Bila hati ini bamula tanang, nah, ini kena hilang sudah bamula sadikit dia takaluar cinta dunia tadi. Piring pacah, cangkir pacah, kaya itu lah. Nah, semalam tah. Amun pulang pacah cangkir, bamamai bahimat. Himat bamamai itu tuh tabulik kah kada kah cangkir tuh baik? Kada kalah. Kada tabulik kalah. Nah, cangkir tuh sipak anak, pulang ja pacah. Ih, kakanakan, ngaran kakanak. Baakal kadanya. Kita kada menerima, wah, bemamai, behimat, iya kan? Lalu ai, jar kita kada boleh pacah. Nah, ini. Kenapa jadi kada boleh pacah? Karena kita cinta lawan harta tadi, cinta dengan dunia, timbul sakit hati. Nah, ini mudahan kita selamat barataan. Mudah-mudahan. Firman Allah Ta'ala, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Surah Al-Munafiqun ayat nang ka-9. Ujar Allah Ta'ala, "La tulhikum." Ya, ayatnya lah, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Faman ya'mal dzalika faulaika humul muflihun, faulaika humul khasirun." Nah, ujar Allah Ta'ala, "Wahai orang-orang yang beriman, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Janganlah melupakan akan kamu oleh segala harta kamu, wala auladukum, dan akan segala anak-anak kamu, daripada an dzikrillah, daripada mengingat kepada Allah Ta'ala. Jadi Allah menagur kita, jangan sampai harta nang ada lawan kita, harta nang diberi Allah, nang dititipkan Allah kepada kita, itu menjadi penegah kita ingat kepada Allah, jangan sampai. Wala auladukum, dan jangan sampai pula Allah memberi kita anak. Allah menitipkan kita anak, jangan sampai anak nang dititipkan, apa yang dititipkan Allah kepada kita itu maulah, menjadikan penghalang bagi kita ingat kepada Allah. Artinya ingat an ibadatillahi ta'ala, beribadah kepada Allah, jangan sampai. Faman ya'mal, barang siapa manggawi yang demikian itu, faulaika humul khasirun, maka orang itu rugi. Artinya napa? Kita kebanyakannya gara-gara becari harta. Kita lah, gara-gara behimat becari harta, kada ingat lagi dengan kewajiban kepada Allah. Banyak tuh. Ya kan? Kita kada menyambat siapa-siapa, cuma ini kenyataan. Turun, belum urang bank, turun sudah ke pasar. Ini kada menghuya lah, karena ini modelnya ya menyambat aja tah. Tapi mudahan insya Allah sini kada ada pang. Ini ada. Ini urang sana. Subuh belum lagi urang bank, turun sudah ke pasar. Turun, nah, behimat becari. Sampai waktu urang bank masih ja di jalan kayuh ja sepeda, nang besepeda. Nang besepeda motor pulas tarus. Sampai ke pasar, urak dagangan, lihati waktu tinggalan sudah matahari cungul. Di jalan ni kada ada singgah jua handak sembahyang, tarus aja ke pasar. Sampai di pasar, urak dagangan. Amwalukum, harta. Wah, ya lah, harta. Cawarakan. Matahari naik tarus, nah, naik, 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 timbul dah matahari. Kada jua handak sembahyang. Caka singgah satumat ka langgar, kada jua. Wah, urak badagang, asik. Asik badagang. Karena sampai tangah hari, urang bank pulang tangah hari, kada jua mahirani. Asik beusaha jua tuh. Nang badagang. Nang bahuma bank, kada tahu tangah hari. Nah, cangkul tarus. Ya lah, nah, tajang tarus. Di sini kada ada pang lah. Kada di sini. Ini nang di sana. Kada di sini. Nah, urang bank dah juhur, nah, gawi tarus. Ya nang bahuma, nang badagang dintu jua. Kaina dulu. Sampai jam 1, kaina dulu. Langganan belum datang. Nang bahuma pulang, maginnya kada bawa jam. Nah, tahu gawi. Urang bank mandangar ai. Kaina dulu jar, belum jua lagi matahari turun. Jar, madang matahari turun pulang, hangit awak matahari turun. Wah, gawi terus. Akhirnya sembahyang kada, ya. Sampai waktu asar, juhur tinggal sudah hilang, kata gawi tu. Asar sampai lah, Ih, masih aja di tangah hutan nah, bajujunggingan ha, nah. Bajungging lo nah, nah aja. Iyalah, nah. Nah, masih aja. Sampai asar liwat sudah asar, sampai pulang magrib parak dah kadap. Pukulai kaluar sudah. Sadang ai lagi ja bulik han. Ih, taduh kukulai timbul datang. Bulik ka rumah mandi, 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 magrib nah taduduk ai lagi bakipas lu ja kalapahan. Han. Kalapahan ambil bantal barabah, magrib kada, isya pulang sampai mangaruh. Han, ini. Wala amwalukum, jangan sampai engkau gara-gara mencari harta lalu melalaikan akan kewajiban kepada Allah. Jangan sampai. Ini nang lima waktu. Nang bangat lagi mana lima waktu kada tagawi, nuntut ilmu parai pulang. Nah, ini bangat lagi. Nyalah, bawa ke majelis haur. Yuk kita ke majelis haur. Saikung ka majelis haur. Nah, jar guru kabangatan haur napa? Paring jar sidin. Maka paring ini bila sudah malingkung talalu tarik, bah, ya tu mahambat, iyalah. Haur, haur aja. Nah, iyalah. Takuni kanapa bahimat mencari harta? Gasan anak. Wala auladukum, dan janganlah engkau tertipu karena auladukum, anak engkau. Ini Allah menagur. Pertama, gara-gara mencari harta bahimat nih, nang cari harta nang labihan. Gasan apa? Anak kaina nyaman, anakku kaina, anakku kaina, alasan anak. Kenapa anak sekolah, bang, ini aja bayar ini, ini kenapa pacang bayar anu, bayar anu, bayar anu, oh ya, ya lah. Padahal bayar ini bayar itu sabulan sakali aja jua. Kada saban hari kada bayar. Cuman nang ditinggalakan kewajiban saban hari. Kenapa? Nah, ini Allah Ta'ala managur. Lalu gara-gara anak pulang, kita terkadang ya kita pang lah salah, kada mendidik anak, akhirnya anak kita pergaulannya salah, timbul inya kada tahu di akhlak, kada tahu di adab, lawan kuitan tahu ada aja. Ini kita jua pang nang salah, terkadang tahu bausaha, anak kada terdidik. Kita lah, kita ni, kita nang kada mau menyalahkan urang, kada. Kita nang salah. Lalu ai ujar nang anak, "Bah, Ma, ulun handak baisi HP nang hanyar." Maka Ma ai wajib baisi HP. Kanapa? Mun kada ba-HP, Ma ai kada kawa belajar. Tapi ini alhamdulillah turunan sudah lah. Semalam kada kawa, kada ba-HP. Bahimat abahnya mamanya nukarakan HP. Tukar. Mbah tu pulang pas turunan, "Ma, Bah, ulun handak lagi basapeda." Kanapa? Lapah, handak banapa? Handak nang bapulas. Sudah mutur tuh. Nah, jar nang kuitan kutukarakan ikam sudah mutur bakas saja lah. Kada handak. Nang harat, napa nang harat wahini? Nang panjang tuh napa? Iyalah, nang bapicik. Nah, nang bapicik ajahan. Lawan nang batimik, iyalah. Nang bapicik lawan nang batimik, iyalah. Berapa harganya? Nang bapicik Bah ai harganya 30 labih. Uma, ujar nang kuitan han. Nang batimik pang bara, kok kurang labih ai jua ujahan. Uma, ujar nang kuitan wahini. Iyalah. Ikam ni sakulah kah, kawin kah, ujar sidin. Wahini takisah di warung. Wahini kam jah masuk sakulah, sakulah menengah. Uma, larang banget pemasukannya. Berapa? Ujar. Uma, mama 50 juta. Uma, urang di mana gerang? Tuh, di sana. Ih, takuni urang berapa gerang iurannya. Murah aja. Ih, kada larang kada. Sakalinya napa? Nang bapulas sabuah. Alahan pada bini lagi nang bapulas sabuah. Iyalah. Kan. Bayar masuknya palingan sajuta, ya lah. Palingan 2 juta. Ini nang bapulas ni tuh mah 30 juta. Ma bahimat pulang kuitan. Nah, iyalah. Nah, bahimat kuitan. Timbul sembahyang kada, nuntut ilmu kada. Anak maka amoh. Dapat jua kendaraan, ngung, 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 ja pulang. Ya Allah. Tulak ka jalan nang apa, nang ligar. Nang ligar tu nang lampang, ya lah, nang jalan tol. Wah, jua treknya lawan kakawanannya taruhan inya. Nah, nang bapicik lawan nang batimit tadi buahnya. Ya. Pas di tikungan sunyi. Hinip. Soalnya napa? Saikung taka sungaian, saikung taka puhun lua. Tak papusut dada pulang abahnya. Ya Allah, belum lunas nak ai. Nah, ini. Yalah. Gara-garanya napa? Amwalukum, harta diunjuki. Kita pang sudahnya tatipu, anak sudahnya timbul anak pulang. Nah, ini. Gara-garanya siapa? Kita nang salah. Kenapa? Karena kita mulai awal kada menanamkan ilmu agama kepadanya. Kada kita menanamkan pada anak tadi. Timbul kita kada sawat mendidik. Kenapa kada sawat mendidik? Karena sibuk dengan harta benda. Ya kan? Makanya Allah menegur, "Wahai orang-orang nang baiman," ujar Allah, "janganlah engkau tertipu dengan harta engkau, dengan anak ikam, jangan," ujar sidin. Bujur, ikam wajib manafakahi anak, manafakahi keluarga. Betul, bujur, ujar sidin. Wajib. Cuma kewajibannya sekedar cukupnya haja. Bila inya kawa makan, pakaian ada, tempat tinggal yang layak ada, iya sudah. Lebihnya tu kada lagi ada kewajiban kita lagi, kada. Nah, adalah nang wajib apa? Mendidik inya itu. Nah, bila kita kada kawa nang kaya itu, mengutamakan harta, kenapa? Supaya nyaman anak, ja alasan anak pada saurang jua ai. Iyalah, saurang jua ai. Anak pulang dimanjaakan, anak pulang kada dididik, faulaika humul khasirun. Orang nang kaya ini, ujar Allah Ta'ala, rugi. Belum ke akhirat, dunia aja rugi. Nah, pian orang nang kaya ini, kada pang, maaf lah, pian sakit kepala hidup. Biar harta banyak, ini kada sekung bedua, pian nang terkadang ulun mendengar tu lah beadu. Uma ai buah, iih, padahal orangnya sugih, orangnya beduit, motor harat, rumah ganal, tapi beadu, napa? Anak ulun ni guru ai, ya Allah, kada samparaka. Ujar anak disambat kada samparaka. Iya lah. Kanapa? Tukarakan ngini, iya kaitu jua. Ini masukan kaini, ya Allah. Nah, ini. Ya, anak pulang. Iya. Tuh salahnya ke mana? Bukan salah siapa-siapa. Salah anak kah? Kada. Salah kita yang salah. Jadi pang kayapa mun sudah nang kaitu? Bagamatan kita nasihati, bagamatan kita doaakan inya. Minta lawan Allah Ta'ala, "Ya Allah, ya Rabbi, ulun meminta kepada pian. Ulun mamapa baadu kepada pian. Ni anak ulun, ulun akui inya banyak manggawi ini, ini, ini. Bukan inya nang salah, tapi ulun yang salah, ya Allah. Ulun yakin pian dengan kekuasaan pian, dengan kasih sayang pian, ya Allah, ubah anak ulun. Dan ulun sudah reda dengan keadaan anak ulun ini. Reda sudah lawan inya. Tinggal pian lagi, ya Allah, ulun mohon ubahnya. Mudahan jadi anak yang saleh." Nah, gitu. Ya kan? Insya Allah. Karena ujar Allah Ta'ala dalam hadis qudusi mengatakan, "Ridallah fi ridal walidain." Ridha Allah tergantung kepada ridha kedua orang tuanya. Bila mama abahnya sudah ridha, Allah ridha. Biar anak itu macalnya kaya apa haja, tapi bila sudah Allah ridha, babulik haja tu inya, pacang bagus haja. Wayah apa? Hadangi ha. Cuma jangan sampai kita gara-gara anak, gara-gara harta, kita kada ingat lawan Allah Ta'ala. Jangan sampai. Jar sidin rugi, dunia aja rugi dah. Akhirat pang maginnya. Makanya disuruh kita artinya tu mendidik anak, mempergunakan harta di jalan Allah Ta'ala. Jadi sebelum kita baanak, sebelum kita baharta, supaya kawa dijalankan di jalan Allah, kaya apa? Ujar almarhum guru, nang bila nyawa handak bausaha, bila nyawa handak kawin, alim dahulu. Ini bahasa sidin. Artinya, bila ikam tu handak kawin, ikam handak badagang, handak bekebun, handak behuma, handak begawi di kantor, supaya ikam tu nah kada lepas daripada Allah Ta'ala, alim dulu, tuntut ilmu agama, ujar sidin. Gitu. Karena bila kita ada ilmu agamanya, insya Allah, Allah nang membimbing kita. Allah. Jadi bila sudah ilmunya ada, ilmu agama ada, bawa ja kawin lagi, jar sidin. Ini kawa kita maatur. Kawa maatur. Napa diatur kena? Bini kawa kita lajari. Anak kena kada lagi taka urang, kita nang mendidik inya. Kita nang mendidik. Makanya lihat tuan guru, tuan guru tuh adalah anak nang samparaka. Dah sudah tamu pian anak tuan guru tuh nang luar biasa samparakanya adalah. Dada kalau lah jarang lah, kebanyakannya anak tuan guru jadi tuan guru. Ih, kebanyakannya dah. Jarang nang anak tuan guru tuh beranya jadi pemabuk. Jarang. Jarang. Kebanyakannya anak orang baik pasti bagus jua hasilnya. Kenapa? Karena menurut pepatah namanya buah kada jauh, gugur apa, jatuh apa jauh kada jauh pada pohonnya, kaytu kah? Nah, iya tuh. Bila bejauh berarti tiup angin tuh. Atau bediam di sungaian, gugur mau kita ke sungai ya lah. Nah, itu. Mudahan kita selamat barataan. Mudah-mudahan. Ini jar Allah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Janganlah engkau melupakan akan kamu, jangan sampai melupakan akan kamu oleh segala harta kamu dan segala anak kamu daripada zikrullah, mengingat kepada Allah Ta'ala. Mudahan kita selamat barataan. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hubbul mal wasyarafi yumbitanin nifaq fil qalbi kama yumbitul ma'ul baqla." Ujar Nabi kita, kasih akan harta, artinya cinta kepada harta, dan kasih akan kemuliaan, artinya cinta kepada kemuliaan itu, yaitu menumbuhkan akan keduanya itu akan sifat munafik di dalam hatinya, seperti menumbuhkan air akan sayur-sayuran. Jadi orang yang cinta dengan harta, cinta dengan kemuliaan, dengan pangkat, maka kedua hal itu dapat menumbuhkan, menimbulkan sifat munafik. Arti munafik, orang itu artinya inya di luar, di hadapan beriman, di belakang kada. Tanda-tanda orang munafik, tandanya, tandanya lah. Cuma kita kada boleh menyambat orang tu munafik, cuma ini tanda. Ujar Nabi, bila orang itu ada di dalam dirinya tiga hal. Pertama, bila inya bapandir, badusta. Ini orang munafik. Tandanya nih, bila inya bapandir, badusta, banyak dusta pada bujur. Ini orang munafik. Yang kedua, apabila ia diamanahi, ia khianat. Ya, khianat, diamanahi, bakhianat terus, menyalahi dengan amanahnya. Ini amanah napa aja, kada mau kada lurui nang inya tu urusan, mau kada, pasti menyalahi, tu munafik. Yang ketiga, apabila ia berjanji, ia selalu ingkar dengan janjinya nintu. Nah, ini tiga hal. Ujar Nabi, bila ada yang tiga hal ini di dalam diri seseorang, maka ada tanda-tanda munafik di dalam diri orang nintu. Kanapa nang tiga hal ngini jadi ada di dalam diri orang munafik? Karena nang tiga hal inilah apa tanda bagi orang nang cinta lawan dunia. Orang nang cinta dengan dunia, inya handak mandapatakan dunia, kada kawa kada harus badusta. Adalah orang handak dapat dunia harus badusta. Supaya dapat dunia, badusta inya. Inya handak dapat dunia harus menyalahi amanahnya. Nyamannya untung, nyaman inya, nyaman, sekira nyaman di inya. Sekira inya dapat dunia harus menyalahi lawan janjinya, ditipunya kawan, ditipunya, ya, diingkarinya janjinya. Ini orang munafik. Artinya orang munafik ini, sifat munafik ini ujar almarhum guru, kesimpulannya orang yang selalu memikirkan diri sendiri haja. Itu orang munafik ta. Inya kada memikirakan lawan orang, inya haja kaya apa inya supaya nyaman orang maraha. Itu orang munafik. Lalu nang tiga ngini tandanya bila inya bapandir pandusta bangat. Pandusta. Supaya inya mendapatakan apa nang dikahandaki inya, dusta tarus. Bapadah sakit lah, ya kan? Bapadah napa kah macam-macam, padahal kada. Diamanahi pulang, oh, sekira mendapatakan ampun inya, akun haja baamanah ini, ini, ini. Sekalinya ingkar dengan amanahnya, menyalahi dengan amanahnya. Bajanji sekira dapat pulang, hakun aja bajanji, janji setinggi langit. Jangan ka langit, iyalah, naik pohon ja kada kawa. Handak ka langit pulang. Akun aja, noh, kena bila anu janji ini, janji ini, janji ini, manis banget janjinya. Tapi nyatanya napa? Sudah diluruyakan urang, dapat sudah nang dikahandakinya, jadi sudah inya nang dikahandakinya didapatnya, disalahinya janjinya. Ini orang munafik. Nah, kada nyaman dia. Jangan sakampung, sarumah aja pian takumpul orang munafik, sakit. Sakit hati. Di rumah tuh pian lah takumpul orang nang tinggi nih, nah, nang bisi sifat tiga nih. Bah, kada nyaman pian. Amun sorang untingnya tarus. Itu orang munafik. Ya, untingnya tarus. Ih, adakah duit? Aja. Di rumah nih. Adakah duit ja? Dada. Wah, ciling-cilingnya. Ih, ya punya tarus. Inya handak mendapatakan harta duit itu tuh, kaya apa caranya? Bejanji inya, aja aku minta nah. Di rumah nih sarumah, aku minta. Aja aku bejanji bila ikam membeli aku kena aku ini, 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 ini. Hakun, wih, hai. Iyalah. Ayo ha aja. Nah, beri ya duit. Saja suruh ha. Ka anu pang, anu tukarakan anu ka warung, aku aur. Aku aur ja. Nah, nyalahi deh. Karena diamanahi, tulah jagakan minta lah. Aku handak anu aur sana. Ja, soalnya guring orangnya. Pemasakan maka ka anu hangit. Iyalah, ini di rumah. Ya kada. Wah, ini orang munafik. Dan jangan sampai kita nang kaya itu ya lah, jangan sampai. Dan kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, harta itu ada kalanya dipuji oleh syara dan ada kalanya dicela oleh syara. Dan yang dipuji oleh syara itu yaitu harta yang dibuat sedekah dan harta yang dibuat segala naik haji dan sekalian yang dibelanjakan pada jalan akhirat. Ini nang dipuji. Artinya kita mencari harta, harta itu kita gunakan untuk jalan negeri akhirat. Itu nang dipuji oleh agama. Kita berusaha behuma gasan apa? Supaya kena nyaman di negeri akhirat, nah, jangan dipuji. Kenapa jadi nyaman? Di dalam kita berusaha tadi, kalau urang tu lah ahli tasawuf, apa ahli tauhid, inya bausaha kaya bahuma. Itu nang rahatan inya bahuma tu kanapa jadi bahuma? Aku handak malihat anu pang kisah Allah Ta'ala tu, akhirat ngarannya ibadah. Urang ahli tauhid. Jadi dalam ibadah apa dalam bahuma, lihatinya kisah-kisah nang kakuasaan Allah waktu kita bagawi. Rahatan bacangkul. Tadinya aku jadinya asa kada kawa maangkat cangkul ini, timbul kawa. Siapa mangawaakan? Allah. Cangkulnya batanam. Mulai banih sabiji itihinya, perhatikannya, dipikirakannya, ditanam banih sabiji tumbuh sabatang. Imbah tumbuh sabatang balatik, timbul buah banih nang sabiji jadi banyak puluhan banih. Nah, ini harat berarti nah kisahnya tuh. Malihat kisah tuh urang tauhid. Urang fikih kanapa bahuma? Karena menurut suruhan agama. Karena kita disuruh bausaha, ya lah. Nah, tapi bausaha sekedar kemampuan dan jangan lebihan. Artinya jangan berlebih itu napa? Jangan sampai usaha itu melupakan kita kepada Allah. Jadi bausaha. Nah, mana apa menghilang apa menggugurkan kewajiban usahanya. Dapat harta, jadi sebahagian ini kena dianuakannya, sadakahakannya, sebagian nafakahakannya ke keluarga, Ya kah, secukupnya, sebagiannya boleh dimodalakannya atau disimpannya dulu, ya kah? Nah, ini gasan kemaslahatan. Nah, ini orang apa, orang karena Allah Ta'ala, karena agama. Inya bausaha bukan karena handak mendapat kasugihan. Nah, dan harta yang dicela oleh syarak itu harta yang dibelanjakan kepada berbuat maksiat dan harta yang dibelanjakan kepada yang disukai oleh nafsunya yang tiada membawa kepada faedah akhirat. Nah, ini nang bahaya. Bajual banih, hibak, dapat bajual banih banyak oleh duitnya nih, kena dibawa kada karuan, lalakian dibawa menjablay. Iyalah, nah, ke warung kada karuan. Jangan, ini dicela oleh agama. Atau beranya kada dibawa jua, tukarakan ka amas, tukarakan ka baju, tapi napa tujuannya? Supaya maagaki urang. Nah, kada boleh jua. Betul-betul, Pak, imbah bajual banih tu banyak lo duitnya. Iyalah, tulakan ka pasar hari Sabtu. Hari Minggu sini kah? Iyalah. Kamis lah. Nah, hari Kamis ini leh. Tulakan ka pasar sini. Tuntung bajual banih. Wah, bapilih sakahandak. Nang malingkar, nang bakait, nang sarabaan, nang manguning teh. Nukar, wah, ya kan? Manukar mah baju pulang nang begibur-gibur nukar. Tapi tujuannya napa? Handak baagak lawan nang di higa. Jadi rahatan nukar sayur tu ya nang batinting. Orang nukar sayur biasa aja nih, kada no. Ini berapa, Paman, kacang nih, Paman? Wah, ini batinting. Ini Paman tinggi banget ya kacang ini. Artinya nang gerobak kong ini. Ini berapa, Paman? Wah, sambil bergarak-garak kah. Berapa, Paman, sebungkus aja. Pada begantung aja lo, sampai ditatak, iya, ini karena banget banget. Nah, baju pulang, wah. Nah, ini jangan aja sih. Bila kita menggunakan harta yang demikian nang kaya itu, maka hukumnya dicela oleh agama. Bila dicela, bisa kena hukumnya haram, berdosa, ya kan? Kan kada berfaedah. Nah, itu mudahan kita selamat barataan, ya lah, mudah-mudahan. Nah, kemudian al-fasl sadis fi hubbil jah, yaitu fasal yang keenam pada menyatakan kasih akan kemegahan. Nah, ini artinya cinta dengan pujian, dengan pangkat. Jangan jua, kada boleh, penyakit hati jua ngini. Jadi habis sudah pasal nang kalima, yaitu membicarakan tentang masalah urang pamalar. Artinya semua tadi lah, kesimpulan, ujar Imam Ghazali, asal mula urang pamalar itu ialah urang yang cinta kepada hartanya. Mudahan kita jangan sampai ke itu, jangan sampai. Nah, yang sini haja nang dapat ulun bacaan. Salah dan khilaf ulun minta maaf, minta halal, minta ridha lawan pian barataan. Mudah-mudahan napa nang ulun bacakan tadi, ulun sampaikan tadi bermanfaat bagi kita, terutama bagi diri ulun sorang, dan mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di sini dengan niatan menuntut ilmu agama dan menjalin tali silaturahmi. Mudah-mudahan segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapa kita, dosa guru-guru kita, keluarga kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, zahir dan batin seumur hidup. Dan mudah-mudahan segala dan mudah-mudahan kita barataan mati beriman, masuk syurga bi ghairi hisab, dan dikumpulkan bersama dengan kekasih kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, di dalam syurganya nanti. Ala tilka hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة.